Turabahaye ikaze banywanyi bacu, bakunzi bacu mudukurikirana hirya no hino mu mpande zine z'isi. Ni wa mwanya wo tubabwira amakuru kuri The Young Generation TV ya channel yanyu mukunda. Kaze, turabahaye ikaze mu kino kiganiro cano makuru. Amakuru rero n'umunsi reka tuyahere n'ubundi mu Burusiya, aho tugiye kubabwira ivy'intambara iriko iraba hagati y'Uburusiya na Ukraine. Iyi ntambara rero ikaba imaze hafi amezi 2, neza neza amezi 2 akaba agira kwire iriko iraba, aho Uburusiya bwatanguje ico bwise Special Operation mu gihugu ca Ukraine. Iyi ntambara rero kuva yagatangura imaze kononekara ni vyinshi cane gose nk'uko mubizi. Uburusiya bwari bwateye hafi igihugu cose ca Ukraine bugitangura gutera, ariko mu nyuma Uburusiya buza guhindura, buza kuvuga ko intambara bugomba kwigira, bugomba gutera gusa mu gace ka Donbas region, aka nako gace kagizwe n'intara ya Mariupol ndetse n'intara ya Crimea n'intara ya Luhansk na Donetsk Republic. Izi ntara rero akaba arizo zigize iki gice ca Donbas region Uburusiya buriko burashaka ubu. Ariko rero muri kino gice ca Donbas region, intara yari niniya cane gose ni intara ya Mariupol. Iyi ntara nayo rero Uburusiya bukaba bwarayifashe muri iyi ndwi, aho Uburusiya bwamenyesheje ko ari intsinzi kuri bwo ikomeye cane gose. Rero Uburusiya bukaba aribwo bugenzura intara ya Mariupol muri kino gice. Ariko rero nubwo biri uko Uburusiya buvuga ko bugenzura intara ya Mariupol 100%, intambara ziracaba nyene muri ino ntara ya Mariupol, na cane cane mu gace ka Azov. Aka gace rero niko kari gasanzwe karimwo ubwihisho canke ihandake y'abasirikare ba Ukraine. Aha rero hakaba hari hasanzwe hari abasirikare benshi cane gose ba Ukraine. Abasirikare bari muri iyi handake nibura barashika nk'abasirikare 2000 nk'uko bivugwa n'amakuru yo hirya no hino, ngo abasirikare n'abasirikare bari basanzwe bacungera kino gisagara. Iyi handake rero kandi ikaba yari yarubatswe ko kuba ihandake yo kwirinda igihe hoterwa muri kino gihugu nk'ibisasu vya nucléaire canke ibibombe vy'ubumara. Iyi handake rero ikaba yari yarubatswe ko ifise ubushobozi bwo kurinda ivyo bisasu vya nucléaire mu gihe vyoba bitewe muri kino gihugu ca Ukraine. Ibi rero kubera bano basirikare bari muri iyi handake, ndetse si abasirikare gusa, bikaba vyamenyekanye ko hariyo n'abanyagihugu, harimwo ngo n'abamama n'abana. Perezida Vladimir Putin ku munsi wa Mungu aho bafata kino gisagara yategetse ko abasirikare biwe batagomba kurasa muri iyi handake, ahubwo barindire abariyo bonyene bivane basohoke. Ibi rero ntawuzi igihe bizomara, kuko muri handake ubundi hari hasanzwe harimwo ivyo kurya n'amazi n'ibindi vyose bikoresho vya nkenerwa. Ubu rero ngira ngo Uburusiya bwaba bwiteze ko nivyabahirana ariho bazosohoka muri iyi handake, ariko kugera ubu nta signe iraboneka ko bano basirikare bagomba kuva muri iyo handake, na cane cane bamenyesheje ko batazoyivamwo, ahubwo abasirikare b'Abarusiya bazobasangeyo babarasireyo. Ibi rero navyo Perezida Vladimir Putin akaba yaravyanse, avuga ko abasirikare biwe batagomba kwinjira muri iyi myobo, kuko hoba hariyo ibinogo vyinshi cane gose vyihishije, aho yibaza ko abasirikare b'Abarusiya binjiyeyo hashobora kugwayo abasirikare benshi, kuko usanze umuntu mu kinogo hasanzwe yibera we aba ahazi cane gose, ko ngo muri kino kinogo, muri uwo mwobo Azov nuclear plant, hasanzwe harimwo ubwihisho bwinshi cane gose. Rero ibi bikaba vyatumye abasirikare b'Uburusiya bategereza hanze barindiriye ko bano bariyo bazokwishikana. Tukivuga rero ivya kino kinogo nyene gisanzwe kirimwo bano basirikare, kino kinogo rero nubwo ngo kirimwo abasirikare benshi, ngo abasirikare b'Uburusiya nabo bakigose ku bwinshi cane gose, ndetse ngo barongereje muri iyi minsi ya vuba abandi basirikare benshi, aho nibura kano gace kagoswe n'abasirikare barenga 5000 vy'abasirikare b'Uburusiya. Bakaba bategereje rero aho bano basirikare bovirayo canke igihe bohitamwo kurwana, bakaba biteguye neza neza kugira ngo bace bagwana n'abo basirikare bari muri kano gace. Abasirikare rero bari muri kano gace uno munsi kuri video bashyize ahabona biciye ku rubuga rwa Telegram, bemeza neza ko batarota bavayo, bazogumayo, ariko ntawuzi neza igihe bashobora kuvayo. Muri iyi video rero berekanye haraboneka mw'abana, abakuze n'abandi bantu benshi cyane gose basanzwe bariyo. Urashobora kubiraba kuri no sanamu. Tukivuga nyene ibijanye n'amakuru ya Ukraine n'intambara y'Uburusiya na Ukraine, igihugu ca Ukraine camenyesheje ko kitarota cemera ibiganiro.